Hello guys, dan to my channel. So ya, datang lagi di channel aku. Ini aku mau nunjukin slime aku. Slime aku yang ini aku buat sendiri. Maaf ya, karena tadi itu aku tuh sudah buat video tapi gagal. Tapi ya, alhamdulillah yang ini belum sama sekali namanya. Tapi ya, ada yang ngetok gitu. Dan ini tuh enak banget ya guys, dipencet ya. So ini aku buat sendiri. Nah kan, tapi galaknya kau lewat situ malam tahu kalau aku lewat udah pegang deh. Sorry ya guys. Ada budak kena begal sekarang lah. Bau jam sudah ini nah. Apa deh? Udah pi jam bahan tapi keluar malam-malam pi. Mau begal sekarang ini bukan dari jauh nah. Di bas sekarang tuh. Tercampak bau dia di sini. Sorry ya guys, kalau bersihkan pisang. Alhamdulillah nih. Udah tuh megah nih. Sorry ya guys, karena nggak fokus itu. Aku taruh di sini. Stop. Dan aku mau buka yang ini. Hah? Motornya naik. Rokok. Kayak berair gitu. Sorry ya guys, karena berisik. Enggak enak. Sistem itu enggak berisik. Lebih enak yang aku buat sendiri. Aku pengen banget selain itu cantik.
thumbnail. Oke. Ayo sudah. Kenapa aku memuji yang ini? Karena dia itu stretchy, walaupun dia itu sama, dan selain itu juga namanya itu sama, dan ini yang aku buat sendiri. Akhirnya aku buat sendiri yang ini. Beli thumbnail. Oh my god. Dan sorry ya kalau thumbnail kayak gitu, karena gak ada pikiran thumbnail. Thumbnail. Ini thumbnail. Gak bisa aku buka ini. Thumbnail. Kayak gini thumbnail. Oh my feet. Aku mau nyampur segini dan segini ya. Cantik kayak warna orange gitu, dan terus banget kalau dicampur. Mami dan kenapa aku skip? Karena aku bisa, aku sendiri. Warna ini berarti ini mau aku tambahin lagi cilik. Dan sini teksturnya itu kayak warna gitu. Jadi ini ada 3 slime. Yang ini campuran kuning sama warna pink dicampur jadi oranye. Jadi oranye enak gitu. Itu beda banget. Oranye yang itu tuh kayak pucat banget, karena ini tuh orange kayak orange gitu, kayak pucat gitu ya. Nah, ini orange banget ya guys. Lihat. So very. Terus aku mau tidur habis ini. Di kaki jadi tangan aku popo. Thumbnail atau itu ya thumbnail. Ini teksturnya itu enak kalau dicampur ya.
itu beda banget. Ya sudah. Pokoknya ini. Kalau memang Jangan, sorry ya kalau berisik. Penting tuh padat banget. Lepas ini ku campur itu keras ya. Keras habis itu ku campur campur yang adonan aku yang baru ku aduk. Jadi itu enak banget itu for me. That's it. Dan itu aja video aku kali ini. Jangan lupa di like, subscribe, dan komen dan share ya. Jangan lupa.